si Esau hasian nyomak na si Jakob. Alai sampai tega do inana dung lama tua si Ishak bapa nai dijujui do si Jakob asa margabus tu bapa na si Ishak lau manggulut pasu-pasu ala si Esau ido hatorangan di Bibil tahun maribulu do pamatang bana naung ditipu si Jakob bapak na Muse muruk kian si Esau jala mamukas yani betul-betul ikon bunona do anggina si Jakob Roma Muse inana disuruh malau maho tujabuni tulangmu isi maho pai mamobur rimas di abang mi daksanga umak kapahopuki boruku luar biasa di memang si Raja Tega dohorwa si Jakopon naroha alani do kamang ubay dameni debata na sumurung sian saluhud naroha ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dia mu amanami na nami sudi maita na di bagas parminggoton ala na berkunjung narodo kami siya bona pasugit nga di pabuan nakiditikting ala na marhubas tungod di resort HKBP Resort Tapah Distrik 10 Sada to bahasudutan baligi dalam rangka tanggal 14 na salpu hari Selasa na salpui mau lihat sama di Tuhan tulus pelantikan dohot pengambilan sumpah di Borunami siap pudan apoteker di Universitas 17 Agustus Jakarta ido sibut ciri ni haroronam yak kamanginang lani songon na si hol rohara marminggu dohotita di HKBP Taman Minion ido benda hupang ido kami tua mata padita resort kebetulan sang hamirap marhobas di Medan padita Maulinus Siregar jadi las rohanami nuaik perjolu hupasat tami matuhita tabi horas salom akabang kenang guarnami nakin memang dan kapala na maula lahala batak doita sudikan alena salah otik salah majaha amang parhala situ anakin mari si hot dan mari sohot marisi hot jolo marisi baru hot itu jadi kamang marganami si majutak asli do alak batak tu bay tangadong samar-samar malu si majutak bakat tu batak na asik pedang apola adok kadumuan na adong komarga molo dipakpak songono molo dikaro songono si majutak asli toba do jala inang dijabu boru tapu bolon di palumeho tuhata tuhami opat danak dua boru dua bawa siap pudama na tanggal 10 pati parpudi tamat dilantik jala diambil sumpah apoteker na di 17 Agustus salinari lasiar rohanami kamanginang ala memang terliling guhami di hadogwara di huta-huta do namarhuba so sidik kalang baru tubesitang terus di Medan sangat yang liling ala enak pola lilikian
Jalon do beham itu Taman Minion. Besong rodo hape luar biasa nih. HKBP namion narak itu. Ima jo songon pertinadan aja peka kamang kenang di pasu-pasu tuhak tama parsaurat tahun makorhon las niroha di ngolut taganup songoni manang di Huriana HKBP Taman Mini. Nuaing hupatol hasma jamita di minggu pasapulu waluhon dung Trinitatis sadario tanggal 10 Oktober 2025 tersurat di buku Naparjolo, buku Musa Naparjolo bidu 32 ayat 22 sahat rodi 32 sada Musa 32 ayat 22 sahat rodi ayat 32 hujaha hamima siat juloon tapai hutihut ma di bagasan rohat tabi songonon ma didok disi dungi hehe maibana borngini di pangarahon ma jolmana na duai dohot naposona boru-boru na duai dohot anak na 10 sadai laho manaripari hatariparan jabok jadi ditogihon ma nasida patariparhon di batang aiki di patari parma nasa nadi ibanai tading ma holan si Jakob jadi Roma sadahalak marsiranggut dohot ibana rodi buha siangari alai dung di ida dang leak tuduksa si Jakob disoro masoitna jadi ngedul ma soit ni si Jakob dibahen parsirangguton na sidai dungi ninaiba nama palua maahu ay nunga buha siangari alay ninna si Jakob ma dang hupalua ho sojolo di pasu-pasu hoaw dungi ninna bawai ma madok ibana ise dogwarmu si Jakob ninna dungi manukun ma si Jakob jalaninna wapa buah magwarmu alai ninna ma buasa ma tung suku-sukunomu guarhu dungi di pasu-pasu ibana disi jadi dibahen si Jakob ma goar ni parsiranggutoni penial ainung ngatakas huida apala bohini debata jala malua todiki dungi dinasi nalpuan nai peniali
bicar mamata ni hari di ibana hape mekkatekat ibana di bahen soit nai alanido ubahen so dipangan halak Israel urat dul rasi rasanuaing ala disoro perdumuan ni soit ni si Jakobi mapakamanginang nakin adong dora terlangkahi sada ayat 20 alu jadi ninna bawaima dang be si Jakob dohonong kuarmu si Israel nama ai di aloho do debata dohot jolma jalamonang hodo tapi sangat inti do 20 alo di jami tahun dia lohodo debata dohot jolma jalamonang hodo molo humulai sian ia la tertading nakin sebenarnya molo sian pergulatan di si Jakob dohot debata di kontekson dang monak si Jakob ka odo tarmasuki ay ngedul do soitna alay nang dohono ni turpuki ayati jalamonang hodo molonin na di si monang secara haporsyaon na do iman na do na monang dia ma parmonang na ala nunga di boto si Jakob debatadui na marsiragut do hotibana palua mau nunga buha siang hari ninna alai dia lu si Jakob da kupalua ho sojolo di pasu-pasu ho di sido hamonang onnai monang ibana ala sahat ibana majalo pasu-pasu ni debata jadi dang monang secara fisik nana ingat tu satta di siak kamang godang pada tung dohono bemonang ngamek katek katibana lawadi amara mangoi mardala pe mengalului tukot name jadi monang secara imadui nanaing dohonon na songon edetan doduk salpu jami tao nate namonang ido namu semangaton perbue ni hau hanguluani namonang secara imadui dang namonang secara fisik ido roa maksudna nakibena tertadi ayat 20 lalu apa ido intina te ibu ido sukun jalamonang inda si Jakob wasa monang ay mekatekat do ngedul do suitna monang secara iman jala ido tekanan manang pesan teologis ni jami tau sada tuhita kamanginang asabu hita makamonakon haporsyauta manang bohape rocot na pergumulan hidup manang bohape pergulatan hidup di jauh jami tau kita asabui makamonakon haporsyaun manang secara iman deta nomor 250 sada dueno noaing humulai majo siat turpuk jamita bonana nakin ayat 22 cerita raon dung mulak si Jakob sian hutani tulanga hutani si matuana silaban nate aledang marga silaban nadi ita batak yate pasti adong ngorah ita son marga silaban jadi zaman si Jakob ngarok silaban molo taksala persadan nai si hobbik siopatama te si Laban nababan utasoit lubat turuan iti alay si Laban nai do naudak si Laban halak bataki
pasti di tulangnya si Jakob bo. Jala ikut dono ko perjolo asamurano tatusi dinasinuk kun ni suruh-suruani ai sedo kuarmu inna si Jakob inna ibana ko botot tado latar belakang buasai suku ni gore alahiado si Jakob mergabus manipu perjolo itu ibana hahana si Esau ba alamulak si Esau siap perburuan male hape adong halio kacang merah ni si Jakob dipangidodang dilihat memang tarsoni roa trik ni si Jakob asa hulian barter sahala si hahaani lihat tuau asa au gabi bangmu huliap pe halio ni bana memang molosian sudut budaya Batak termasuk sarupa di doh Yahudi kejam dia te alani saat makuk halio korrebuton sahalan ya bang niba si haha bedi ulu si Esau to iho pita hoi sahala si hahani datuk na pola buaya ni narohana kan dilihat di mana halio ima penipuan si Jakob na perjolo na paduahon dung lamatua si Ishak among nasida naik pasahaton si Ishak ma pasu-pasui anggo hasudungan ni rohan si Ishak anak na si Esau si Esau ale hasudungan ni rohani inana si Jakob do jadi agak borak do molo say marhasian-hasian natoras hasian ni bapana si Han si Esau hasian ni omakna si Jakob alai sape tega do inana dung lamatua si Ishak bapanai dijujui do si Jakob asa margabus tu bapana si Ishak lau manggulut pasu-pasu ala si Esau ido hatorangan di Bibil tahun maribulu do pamatanga maribulu jala ulau ni si Esau cenderung ganu pari marburu tu harangan marburu binatang nabui di pangan bapano di sadatiki baru hatibana marburu ala pesanan di bapana asa pauli dia si panganon baru pasu-pasu aku hoina pitor di potong si Jakob bay dipotong marhite saran di inana lau dua bang mu marburu nuaing liling guyan nom mulak siap mana ni pinahani sada baru pature taliam matu bapamu edang ibereng ibeho ngamatua jala dokob maho anak nami si Esau syahan baima boba ni binatang otu tangami asa ijama maribulu tangamu penipuan dwe di patu panasida dwe baroma si Jakob idok bapa ngaruh siap perburuan ngahu pature nadapoti lau si panganom asa pasu-pasumu au curiga do si Ishak ai sojo puang songon suara ni si Jakob bohohu begidak si Esau be si Esau do au de bana ijama bantangan de buat tangan mitu sonin olo maribulu dunian daging mulai suara ni si Jakob daung si Esau do au ditipu habis jala di pasahat do pasu-pasui hape mulak ma hahanai museduk ko salpu namar si panganoni tarboto batu ibana naung ditipu si Jakob bapak na muse muruk kian si Esau jala mamukas yani betul-betul ikon
bunuh na do ang gina si Jacobi. Roma mo say nana disuruh malama ho tujabun itulangmu. Isi maho kay mamobur rimas di abang mi. Tamo to dicerita kamangati. Jala sudido hitara. Memang dangboy tatolerir sikap ni si Jacobi. Jala hidup benar di dok Jacob itu sama dengan penipu. Itu lapatan pangototoi. Resiko na memang namangototoi di jalo dupa na iba na pe diototoi tulang ngay do silaban kan. Alay diototoi iba na muse tulang ngay taringot tu habing arta. Si patut duduk si jurtul hapete ang gudingulwo si pata patoy mana masih ototoan do horas na mangototoi horas na niyo totohanin na. Ay tulang nga do. Among nga diyo totoi, abang nga do. Ay ang go dipikiran ni si Joseph, boru ni tulang na di ba na. Olo piyaw 7 taon. Karejo di ho. Alay liam man noon, paribakonin. Hape pikiran na no baga kido. Ro tulang nga diyo totoi. Asa tabba 7 taon na bayok karejo berekon. Ilia manau roa si Leha. Apa si Rahel datang dituduh rohana kan. Ay jujur mana tu ngadong jolma memildit. Dia no bagak tu si malolong dangi. Bamolo nang dihoro itong paribami 7 tahun na ma. 10 tahun di mana mangula di tulang nga sila bani. Anggong ngaborato diyo totoy do hapi pangototoy na rohana kan. Ikono toto ako mabuse. Ido gabi diyo totoy ba na tulang. Ba gajiku tulang. Bang nga ikobuy ba no tapareto nganda. Tapi ga ekor lubum biru-birum tab. Naksongon ibe bare. Satu lakonan no sat tiripon. Sudi biru-biru habig na maranaki asal merbintik-bintik. Berbelang. Bagaimana dihoin na. Memang luar biasa do. Si Jacob uboy mapengaruhi marhite warna na berbelang setabi kamang tiki mengandung biru-biru boru-boru domba boru-boru di pataridaho ni sudi. Apa orang pengaruh deh itu. Janin na dikandung na gabi keluar godang nomor bintik-bintik. Luar biasa ilmu doi. Jadi ya do marsiajar psikologi anak kami memang mulai sian kandunga kape jolmai nunga dibentuk termasuk soal intelijensinya bakatna. Jadi molo naing tubuh yana kota parede setabi kainanga te molotiki mengandung kaina do amati aja kamu lau kamu tu tempat-tempat parede na denggan boy do gabi parede muse itu psikologi anak tu itu benar dong padohan ni si John Locke memang songon kertas putih de zolmai lahir teori tabula rasa lomoni jol mana manurat doa suratona di kertas putih alai dong do sadanai ahli psikologi William Strand do teori konvergensi perpaduan di gimana dao 50% do faktor sian rahim alai 50% naik dipengaruhi lingkungan jadi ikon betul-betul dipadu do molo adong sakap ta mabain gelek ta gabi parede gabi seni ahamai ta biasa ho matusi
jala dung sorang ta perhadap pemaimana dohot lingkungan na songoni ata hirimi aidang mungkiboy sahalak gabiadong minat na marbula kaki mulai siyan na buhay ba na mga lakka-lakka satu na tamat SD na kaya bereng bola kaki iti baik kung na biasa do iparmiyam-miyam bola kaki ang gue dong mah jadi 50% bakat itu dikembangkan di lingkungan hidupnya kemudian. Nah, ido takoto sa si Jacob Dora Marsiajar nakin teori tabula rasa John Locke. Batari de bana kana margading-gading gabi tubuh anak ni habde margading-gading. Gabi sude na tuwi upan ibana sia tulanga sia simatuana yate. Ido bena sanga agak muruk dikejaribana do si Jacob. Buasa yo toto huau, hapi tulang muduau si matua buau, so permisi holau, taksanga umak kapahopuki boruku, luar biasa di memang si Raja Tega dohorwa si Cakopon naroha, alani dok kamang, hubai judul ni jami taon memang alamar taringot tu gorison manang napiga haligor, idok Shakespeare. Apalah arti sebuah nama? Sa sitong amolo tanali sa padohani hirana sorong marlapatang goarate. Apa ternyata di Bibil tahun negudangan goar nama say marlapatan. Nakidung marsiranggu nasida di basi Jacob guarningana persiranggu tani Peniel. Sebenarnya secara simpel terjemahannya wajah Allah boh ini debata Peniel asal elma ngapasti debatado nanaing dohonon nadis Betel bait Allah kan itu jadi LL di hata Ibrani merujuk kepada pribadi Allah Goar masih merlapatan do di Bibil topi godang gue yati. Baru nakim margati goar si Jacob. Isi do goar muina debata na marsiranggo do tiban si Jacob do. Tang si Jacob bayi nung goarmu. Mulai sadarion ay dialo hodo debata do hot jolma jalamonang ho. Si Israel nama. Malu taberek musia di kamus Alkitab Israel itu lapatanna ira pejuang Allah. Manang pangeran baju tu pangeran di debata. Alai secara umum bangso na pinilit ni debata ido Israel. Alan ido memang dakuwoto taparohahon sejarah na masa di Portibitaon. Sa penuang Israel sangat ditakuti kan, termasuk betul-betul diperhitungkan di kancah politik dunia. Nak pedang negara na balgai, ala Israeli langsung terkait guarna tu debata itu. Oladi tak sudi bangsa Israel, khususnya na berlatar belakang Yahudi, tangapala sudui song kita Persia apalagi Yahudi fanatisme baido mempersilakut Tuhan Yesus ate. Kalau kadang-kadang ala secara umum kita makatai Bibel nasida perjanjian lama sarupa dohot kita doi. Cuman taringot tu Yesus tak sudi halak Yahudi. Songok kita Persia tu Yesus. Ala murah-murah du Yahudion majokal, majustis. Songok kita Batak toba du tarsoni do hita kan. Apalagi taringot tu Yesus dangolo alai Persia. Berarti nada do punga. Among ngapeti nada do si Joseph tukak kawi do. So paradongan ni so nanduk kepengina do. Ijokal kan. Jadi
siania kamanginang hiado hurenukon tuani dodang ditapanuli Yesus lahir, tuani dodang ditapanuli ulala halak Batak toba pasti godakian na solo porsia aitor sahat dutupung ngahita kan bau pungi penajolo abago kat sonido hata di sonido halak Yahudi maka maul porsia tu Yesus dibereng goto si Joseph tu kakau dungi muse nga dicap secara kacamata budaya Yahudi bahwa hasasaut ni si Joseph tu si Maria nga barhusi pijolma nga dinggap pamatang ngain kan aib doi aib di budaya Yahudi apalagi di hitape halak Batak kan mulu merdala si Maria nga masih goita jolma nga lewatin na lewat jadi adong no stigma tanda kutip Yesus anak haram, anak yang lahir di luar pernikahan. Alanido emosi hia do Yahudi na idok na imana anak ni debata. Tial di mucung yon. Beupung na pitatada do among tatada inong nga hamil sebelum pernikahan. Pamate may persilak ko may na. Idoy. Emosi alani idoy. Itu ani makamangat itu ani madang itapanuli Yesus lahir. Mulai balik ni kamarga si maju tak peradang ngolo porsia yakin doi. Bemarga balik matong ate. Tumago mamarga di bani dok kanon nasing dah bawa muruk kamu. Kembali tutur pokonak kamang goar memang rekod. Jala di Hitabatak adong do guar tulut oleh kadang-kadang guaron olo do kebalikan na terjadi upar sa tabi jom siya kamangda adong go kenyatadon adong go dong aku sakalas TKSD adong dua guar tulut dong akot sa tabi atik adong guar na sarupa palias dang adong unsur sengaja menyinggung ati kamanginang da dang adong unsur sengaja adong do guar si tigor si tupul maaf mudah-mudahan dang adong ati alay jarang ko tigor hatana na margabus ayah ado ba yun ang ko sa tabi sana na dang naman yung palias na kebetula do haposan si Rigar alas suyano haposan jadi alay adong ko napas adong ko napas molopas guarnay bah tuhodo bah guarna madaina ten na hitam kan guarna rudaina bah jago di bana inna ane kodok di si guari pasti punya latar belakang pasti punya sejarah dohot cita-cita asa songon kandungan ni guarido jolma na punasa guari halak Batak tu bakadang olo talu sijur tuliadu bigiamui pajupa do halak Batak tu bado komunitas dongata halak Batak karo pe mabengkuar ngiri-ngiri do hido kan batik kimak kampak soba na matay lahir si kampak na mabayano nina kan hido kampak tariga nina sa tabiati manatawa dong ju adong go belati karo-karo anggo aima alay halak Batak tu barang talu ibay magwara sa barani adu mangarap tahan sagala basosu dito tahan dupak sudi gargaji kampak Yahua berak taralo bayonin sosu di tahan sagala itulah goar makna na alanido kamang goar ni si Jakopinakin ngahubuk ke cerita di julu nanaeng dohonon ni suku-suku ni isi do goar minna di bata di namar gulati si Jakob ni naibana ido na pinangido ni debata
Datung naso di boto de bata si Jakob guarna. Ale-ala digabu si bapak natikin yang mengalia si panganoni. Ay sojo buat kira suara si Jakob bohoin na daw. Si Esa doau ini mana. De bata menuntut waduh jujur robayon. Asugari dang jujur dang lianon nai pasu-pasui. Nak pedok gimana? Dak kupalua ho. Sojole pasu-pasu hoau. Ay si do guarmuin na. Jujur iban si Jakob. Lapatan ni memang audo panipui Tuhan. Audo na manipu amukku. Na manipu abakku. Ido na neng dohnon na. Datuk sa iboto de bata guarna si Jakob. Ay suarong na sa binoto ni de bata de. Sudi. Alay de bata minta kejujuran di suku-suku ni. Jadi makna teologis ni molo naik taruli hita di pasu-pasu ni de bata, kita harus datang dengan kejujuran, membuka diri tanpa harus menutup-nutupi kelemahan dosa kita di hadapan Tuhan. Buka. Idu nanigil na bahasa poli sukun isi guarmuin. Tohodo Tuhanin narohana. Ida beda menyerah iban si Jakob panipui doau pangototoi doawin. Jadi kamang lebih jauh makna teologis na ima kejujuran nama serikot ikon bukau tadu diri tahun terang-terangan. Sebenar sodong bui tetabunihon. Dia do pani debatate. Dangarong setitik apapun. Ya do tajah kamang tabuk kejo. Ate boano dijabu mabuk kamu ate heber opat. Jala memang ikon tetap di ngotot tahun. Asal ngadong na berpura-pura. Dia do pani debata heber opat ayat 10 tolu. Jaladang adong na tinopa na oding siya juluna tung saluhut do tedek suadong na hukup di ida matana tuibana do hita mardabu-dabu eberopa tayo 10 tu dangadong na hukup di tumagom masong si Jakobi. Ay sinuhon na, audo tuhapan ipui, audo na mangototoy, alaya si marham, dak kupalua ho sa leleng so di pasu-pasu ho. Di sido titik, awal ni bana, jala ido hamonangan nai, keterbukaan, kejujuran, jala mangido pasu-pasu marsitutu siya tuan idiliaw debata itu, kemenangan Jakob. Ido bendaidok nakin. Si Israel nama ho ay dia lohodo di bata doho jolma jalamonang doho sebenarnya kalimat monang doho na inaidang molo pisik ketalo do si Jakob ngangedul ngame katik-katiba na mardala dukoni alay monang secara imani do maksudna ate na mangihutak kamang parsirangguton si Jakobi imagobaran keseriusan marsitutu do manangi sepenaing majalo pasu-pasu siya debata tato ngadong jol mana ongkang-ongkang merleha-leha marangan-angat sabing ro pasu-pasu takke diajari hita secara doktrin ni hakaristeno tadangadong alaikon betul-betul marsitutu dengan kerja keras. Sedaya mampu sekuat tenaga harus dikerahkan. Lau majalo pasu-pasu siya debata. Dak songok kalah hak kita. Ya kalau sudah takdir apa boleh dikata, apa boleh buat. Dangadok takdir dia ajaran agama Kristen dangadok. Nah dulu sebelum Kristen adok sibaran nanti bagian lapung. Jadi
anggo dihakarstinot tadang ngadok takdir. Kapanpun, dimanapun, dalam situasi apapun, Tuhan bisa merubah kehidupan seseorang. Kalau seseorang itu merubah pola pikirnya, pola kerjanya, sesuai dengan imannya. Mololo hita dengan sekuat tenaga, kerja keras, pasti Tuhan membuka pintu berkat. Takia dipikiri debata marpugus jolma hacik nguluni jorma dang. Berkita madi panopau nanti. Teologi penciptaan itu hari pertama sampai hari kelima di topa debatano na perlu dijolma. Mulai sia langit, tanah, laut sudah sina. Tuk pedi hari paunopo di topa debata jolmai. Ahadu maksud ni. Asa unang huranga jolma ngadi paradihian narikoti di jolma. Jadi dakya direncanaho debata ngolu ni jolma kekurangan pogos daw. Akamang kenang adong gohya guru nami mengajari pertanian di Sipang Tau Silaban Duluk Sanggul. Molo sa si borong-borok kita nang dapot di Duluk Sanggul ika Sipak Tau Silaban. Marga si Obing. Anggo ibana ekstrim do madok. Kalimat na betul-betul memang buih di bana guru. Amak padita molo pogos jolma adong tanu ditinggal honna tua-tuai sehat badanna, sehat pikiranna, HP pogos itu sama dengan dosa ini mana. Sojo nang yo ma ekstrim pudo homadok katanku dah. Sia teologi penciptaan itu ibanaro. Tak kiai pikiri debata, tak kiai rencanahon marpogos jolma. Dah. Buktina parpudi do jolma itu pada debata. Jolo di paradi do akan harikoti. Alai jolma itu na solo karejo. Naing tenang-tenang. Naing songon na pay mahonu dan medew siyang gijang. Tak mungkin ni. Adong ko kor di HKBP dakyabi yedeo di ngalubi 10 tahun. Ala adong narasi ni kornai mengarah tu ajaran takdir sibaran. Yado tabigi korama pi gudanggo na julu mga dihoni. Say songo sorhani pada tido mordong na. Naneng dohonon na songo sorhani pada ti. Si patay gijang, si patay toru, songon idong ulun, idong narasi ni korikan. Jadi kritisi di hatay hami dui, tak si pola siya dehono beyah, gabi mengajari malas. Bemolo adong tik kita mamora adong gui, tapay may mamain na gabi malas jolma. Di arahnya mendekat ke takdir. Dang bui songon ni ala Kristen. Bewa parona hamorau nang gosohiado kerja keras jalanang betul-betul hita marsitutu songo si Jakob nakin marsiranggut iko marsiranggut alanido persitutu odo naneng do honon na disiak kamang jala tanda-tanda naneng majalo pasu-pasu ni debata hita itu nakira korni manen kornia kamat tate molo nunga di pasodakon buhi ni debata sonero ni topik minggutta nunga tak kaswida buhi ni debata parnidan taringot tubuhi memang konsep teologi pada narobi dang bui daun ni jolma buhi ni debata tersurat di 2 Musa 30 ayat 20 dang bui molodida mate si Musa petik kini hirana itutupi debata do tiki merdala siya julun si Musa siya kolak-kolak ngibatu ido ibana unang coba-coba mamereng au mate do ho
ima konsep teologi pada narobi alai wasa si Jakob di son itu salah satu hamonangan na wah banggai bana nungga takas suida bohi ni debata sebenarnya nang dono na nungga takas bergula tau doh debata hujalo pasu-pasu dak kupalua salilik sodilian idui alai memang simbol bohi itu simbol majalo pasu-pasu itu benar ganuk minggu hita anoduk sai minggu tahun soal bohi do terakhir kan di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama di sodakko Tuhan debatama bohina tuho jala si marohana bidaho di dopakko Tuhan debatama bohina itu siada sarido Jakob madok nunga huida bohini debata alanya kamang hu akhiri hami majamito memang persitutuota lau mangula sude si ulautai ahapi di dia pehita mangula ngolo betul-betul do marsitu tu marsiranggut tita jala di bagasan hapor syauta debatado sileho pasu-pasu pasti do taruli hita di pasu-pasu nai alai jangan sekali-kali coba berleha-leha marangan-angan waduh tutu baru molo mamora ibenna alai rekya serius karejo baru perjadi nate besotong coba-coba hamu nomor muse memang tar buido godang alema madak pola rasong ni behita iso nang guitoba ba godang go pihala mar nomor balagi songot turpuk sadarion tori tebak gue ya iba na yang kedua ya teh sada Musa 32 ayat 22 132 ina dua-dua sudah onok pola buat tamira kaluari itu alai molarong na manako-nako mabuat kaluar pabuhamu tu awalan itu nanek kodok akamang majalo pasu-pasui memang betul-betul do keseriusan tado mangulau-ulau ni jala pos ni rohat tado makaul tuhatan tahapor syai iko pasu-pasu mudo naita buhinai ma song simbol jala pasu-pasu ni debatana ni jalon si Jakobi oma perpudia kamanginang ido modalna mardame dohot hahana si Esau modal dasar di mana do mardame alanga di pasu-pasu debatai mana dongananna dak pasu-pasu dak kolan berkat materi ale penyertaan Tuhan itu adalah pasu-pasu ni debatado jala memang di awalna neng bunuh si Esau do si Jakob suratu hita perama sayate ebedna dong pandoha mardumi tanorara tumagon alai dong taruli si Jakob pasu-pasu ni debata si Esau pe berubah haluan dendam nai gabi holong dorohana tuang ginai dibidu tolu puluh tolu luksai jami taon turpukon jahamun no dijabu rodo si Esau memang dohot 400 parangan dimula na adong kepikiran naikon habisan na si Jakob alai begitu Tuhan menjamah si Jakob mamasu-masu si Jakob si Esau pe gabi berubah haluan dendam na gabi holong ni roh dibidu tulu tului nakpe dohot 400 rombongan si Esau masih haulan nama laki masih umat tangis jala betul-betul ido ending ni ceritai molo nunga di pasu-pasu debata ngolu ni jolma gabi pasu-pasu doi muse tudongan na jolma jala ido mabain gabi tubuh perdamaian persauran na dinggan perjulu dibagas di keluarga tabiate anggo memang terborak do madoko ayo kalak batak do madok
mardumi tanorara pibuy ma. Baunang matuan nami biyam majami tau pengotok kita. Malo kata jalo pasu-pasu siya debata. AHP cerita masa lalu. Ya, kita akan menyadari bahwa kita sudah diberkati Tuhan. Mardami ma. Marsaur ma di bagasan holong. Tuise tu haha anggita jumulu ate. Kay boto. Nang biarong nasumasyat doho abang nga doho. Padi na doho iboto na lain na ate. Asa betul-betul itulah dampak berkat Tuhan. Naung tajalo. Jala ido carata madok ngauliate mensyukuri itu. Karena berkat Tuhan yang ada pada kita itu menjadi berkat juga bagi saudara kita, bagi sesama kita, bagi keluarga kita. Molonung nga songoni gabi sahat mahita tuna parsita tuna sinita-sita ni rohata parpudi tu surgo hasonangan saliling nililing na ima halak naung takas marnida bohi ni debata majalo pasu-pasu siad debata amin martang yang mahita moliate rohanami dio Tuhan di luasodo kami marparsaura di minggu nami manuguton jalanunga takasubigi kami saringar ni hatam napabotohon tu kami holong ni roham namas sa ibalga nakpe songon namasa tu diri ni si Jacob di bagasan karakter ni ngulu na sudinggakyan ibana di awal na alai alaolo ibana jujur mengaku dia dopamu dinan sinukummu guarna ima si Jacob ido pintu masuk di bana majalo pasu-pasum ala jujur do ibana dang ditutup-tutupi ido di halo mohor roham Tuhan kejujuran nami radi hami mengaku hahurangan hasalan nami dungi moloro hami mangido pasu-pasum lehonommu mai diganup hami alai diodolhon hoa sahu pakai hami kapasu-pasumi gabi dasor nami merdinggan merdame masih haholongan dohot keluarga nami dohot akasi solhot nami songoni manang di tonga-tonga ni huria nami asa pakyon nami nasa ragam ni pasu-pasum gabi pasu-pasu inang tuak kadongan nami atok pasu-pasu mahatam na kubigi hami asa gabi bohal di ngulu ni partodyon nami pasu-pasu minggu nami manuguton sudi hami dinamulakan non sodakon mabuhim dopakom mabuhim tu kami songon simbol ni na pinasahapmu tu kami kapasu-pasum tujuluanon asalas rohanami mardame sonak kami pasu-pasu huriam hakabipi taman minion sudi ruasmu namet-met na magodang sahat rodi na tua-tua molo tungadong na dibaga sa parsahiton homa maddaw ni molo tungadong na gali lihonom mo muse semangat duhot gugo utangnya ko kami ama nami pajaitan dot inang burusyahan nakin naung resmi tartikting gabi calon situa di huriaon Tuhana si roham pakai nasida songon ula-ula namet metanom jala paradi roha pikiran nasida asa bui tulus satu na jalon nasida tohonan hasituaw ni satu na mangula muse jala pasu-pasu manang saluhun na parhalado ni huriam dison kasitua
Molo tunga dong guru bibil pro diakonos lumubiak kadongan padita. Saya hotok tong mamasu-masu. Sudia kapakubasyon da sida di huriaon. Asa gabi hata ridaan ni bohim namar sinodang sudi pakubasyon na sida. Asiroham Tuhan imatangi yang pakirimon pangiduan nami tuho. Say tangihon jala jaloma tangi yang nami hola di bagasan goar ni Yesus Kristus Tuhan nami.